Kuranor torjuma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allar fana lomor, bálaittu dure gora giyé de cóitanottu. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi, zibá bicí rahám wala, boro meherban. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah, tañr baade honókiye ebadotor laek nái. Háica ziyañta tákoiya, beggúlunore soñloiya. لا تأخذه سنة ولا نوم. Íbattú noó zurani aiyé, ar noó gúm. له ما في السماوات وما في الأرض. Ze kessú asmán ókkolot asé, ar ze kessú zobinot asé, híin beggúlun híbar. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Uite hon, ze niki híbar ejazot sára híbar hañsé cúaric goríbou. Mani héndilla honókiye nái. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Bonda ókkolor muúntu ze kessú asé, ar hítarar fisóttu ze kessú asé, híin beggúlunore híbaye zane. Ar híbaye zane de híinottu ze sissánore ítarare fakka gorí zanai dito saá, hían baade ítara ar honó ekkán sisore fakka gorí nozane. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما. Híbar kursíye asmán ókkol adde zobinore fárot gorí añçaiyé. Ar híbattú hé diniyánor, mani asmán ókkol adde zobinor hefazot gorá bon noó. وهو العلي العظيم. Ar híba bicí uñsol, bicí boro. Zita Channel.